Acara selanjutnya, kata-kata sambutan yang akan disampaikan oleh pimpinan Dayah Istiqamatuddin Gampông Cot Paleue dan sekaligus Ketua Forum Sirul Mubtadin Kabupaten Pidie. Kepada Yang Mulia Abi Afiddin, dengan hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin, sidang para jamaah muhibbin yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali, mari keuh banmandum jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, yang mana kiranya Allah telah memberikan taufik dan hidayah-Nya kepada geutanyoe bersama, sehingga tergerak hati geutanyoe untuk hadir pada majlis yang sangat luar biasa nyoe, majlis ilmu dan majlis yaitu tapeulahé rasa cinta tanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga peue nyang ka geutanyoe kerjakan dan peue nyang ka geutanyoe niat bersama menjadi amal yang menghantarkan geutanyoe menuju syurganya Allah. Seulaweuet dan saleuem saban sabe nyang peusampoe dalam leumo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut kepada seluruh sanak famili handai tolan Baginda Rasul dan banmandum para alim ulama. Yang kamoe muliakan, saleuem takzim kepada Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, Teungku Haji Abdul Wahid dari Tualang Cut, yang alhamdulillah beliau telah hadir di tengah-tengah geutanyoe. Insya Allah, siat treuk beliau akan neusampaikan mau'izah-mau'izah. Mudah-mudahan peue nyang akan neusampaikan oleh gurée akan menjadi siraman rohani dan akan menjadi saboh penyejuk ataupun jeuet keu tukang membasahi hati-hati geutanyoe nyang gersang daripada ilmu. Dan mudah-mudahan pula geutanyoe sama-sama tacok intisari dari peue nyang neusampaikan oleh gurée geutanyoe bersama, taingat, kemudian juga taamalkan, yang insya Allah akan menjadi hal yang istimewa yang akan jeuet keu amalan geutanyoe siuroe-uroe. Juga nyang lôn tuan peumulia, banmandum tokoh-tokoh masyarakat Gampông Cot Paleue, baik nyan selaku Teungku Geuchik yang alhamdulillah juga turut hadir bersama geutanyoe, dan seluruh tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha pakat, aneuk-aneuk muda, serta cerdik pandai dan ureuëng-ureuëng nyang geupeutuha dalam gampông, baik gampông Cot Paleue dan gampông Masjid Lambideng, Seukée, Meunasah Raya, nyang geutanyoe meusapat nibak teumpat nyang sangat seudeurhana nyoe. Istimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada seluruh para majelis taklim yang mulai dari padub-padub uroe, bahkan padub buleuen nyang ka u likot tanyoe tapeugét perencanaan perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada malam ini adalah malam puncak daripada pelaksanaan Maulid geutanyoe. Maka lôn tuan secara pribadi mengucapkan ribuan terima kasih di ateueh partisipasi geutanyoe banmandum. Juga lôn tuan mengucapkan mohon maaf kiranya kadang-kadang dalam geutanyoe tapeugét acara nyoe na silang pendapat, selisih paham, ataupun na kesan-kesan nyang taanggap lé tanyoe nyan hana gét, tetapi pada dasarnya nyoe banmandum tanyoe-tanyoe bertujuan untuk mensukseskan acara nibak uroe nyang mulia nyoe. Maka, sigoe teuk lôn tuan sangat-sangat berterima kasih dan juga merasa bangga dengan kekompakan geutanyoe para jamaah, leubeh-leubeh ureuëng agam nyang teumalam beungoh beuklam geumeujaga, geuangkot tenda, geupeusang tenda, geuangkot barang-barang, dan ureuëng inong pun sangat luar biasa super sibuk uroe nyoe. Masya Allah, mudah-mudahan peue nyang geutanyoe kerjakan menjadi amal yang makbul sebagai bukti bahwa tanyoe cinta kepada Rasulullah, dan kelak Allah mudahkan geutanyoe untuk tareumpok syafaat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan singoh geutanyoe bandum akan geupeupayong dalam payong Nabi geutanyoe, yaitu Liwaul Hamdi di Yaumil Qiyamah. Nah, mungkin nyoe sagai nyang dapat lôn tuan sampaikan, cuman kepada kaum muslimin, muslimat yang kami hormati dan kami banggakan, nyang mantong na bak jalan, mungkin lôn kalon brat that-that jai teumpat mantong nyang gohlom terisi, dan khususnya kepada jamaah umi nyang inong-inong mantong jeuet neuduek keunoe ukeue, di leubeh nyaman, leubeh mangat, supaya teungku pun mangat geupeugah haba. Ya, dan teungku aneuk miet bék karu-karu, duek beuteutap beuseungab deungoe dakwah malam nyoe. Mungkin nyoe mantong bacut pengumuman bahwa tanyoe singoh minggu kegiatan beuet teutap lagée biasa. Jadi bék na cerita nyoe lheueh mulod pre beuet, hana. Ma keupeue cit mulod nyoe pre beuet. Ya. Nyoe mulod pre beuet ka gura. Ya, jadi lheueh dakwah, lheueh tapeugah mulod, peuduek dakwah. Lheueh deungoe dakwah ka hana jak beuet. Ya, jadi nyan mantong. Jadi nyan mungkin nyang likot majelis taklim ukeue keunoe mandum. Bék duek ateueh kursi, nyang majelis taklim keunoe ukeue mandum. Ya, bék peugah reman nan. Ya. Keunoe ukeue ju mantong ngat leubeh nyaman, teuk ureuëng agam jeuet geuduek ateueh kursi, kadang na teuk dari luwa hana pat geuduek. Ya, di teungku-teungku nyang mantong luwa jeuet tamong dalam. Oke, nyoe mantong, sekian, terima kasih. Sigoe teuk kepada gurée, kamoe sampaikan, kamoe inoe santriwan dan santriwati 50 tahun ke atas. Di santriwan santriwati kamoe bagian barô ban jeuet, barô bai timoh igoe gurée. Jadi maklumlah kamoe teulat teukeujot. Di nyoe mantong, mudah-mudahan teuk peue nyang akan geusampaikan sesuai deungon teunajoh geutanyoe nyang hana igoe. Nyoe amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih geutanyoe aturkan kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Abi Hafiddin, nyang ka geubi pelajaran mauizah kepada geutanyoe bersama. Mudah-mudahan peue nyang geusampaikan lé Abi bunoe beujeuet keu pedoman dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe.